Yie mbuo taux Guangv Si daaih loh. Yie mbuo dingh cie ndau. Guangv Si, Guangv Si waterfall ndau naaiv. Laanh hlen ndau nduov. Bangc naaiv lorz nyaanh. Haaix nyungc yaac maaih. Haaix nyungc maaih lorz gorqv gaeqv ไก่บ้าน oc, se dangh aengx daaih. Meih qaqv maaic mbenc nyei mangc hnyangx meih. Qiex meih daaih oix bieqc haaix loh. Suov duqv loh. Bieqc wuov. Guangv Si waterfall. Wuov youz ndo maaiz wuov jai-zipv. O, yie mbuo bieqc laatc gaengh mingh lov nzunc naaiv. Bieqc laatc gaengh. Cuotv ngaanc, cuotv ngaanc. Laangh haic deix dorngx aqv. Yangh jienv jauv mingh mangc, wuov ndortv mbaengx loh yie mbuo. No smoking oc, no smoking oc. O, geh maengx ndiev longx hoc. Duqv ndau yienh ziouc ndiangx benx nyungc benx naaiv. Deix naaiv daaih yienh ziouc ndiangx aqv naaiv, peng daaih peng nyei naaiv. Maaih wuov yaac mv hiuv, yienh ziouc yaac mv hiuv. Naaiv mv zeiz maaih wuov saah, naaiv yienh ziouc saah. Ziux ndiangx-gorn nzengc hnangv. O, jiepv yaac maaih oc naaiv. Jiepv deix. Haaix nyungc biauv yaac mv hiuv. Hitv kuonx, hitv kuonx dorngx mbe naaiv. Tauv zoux daaih. Naaiv Guangxi Waterfall naaiv. Yie faaux naaiv mingh mangc gaax. O, dongh ndau haah, jiepv yiem ndau haah, jiepv yiem ndau haah, ndau haah ni. Mv gaengh buatc wuom. Mv gaengh buatc wuom. Yangh jienv mingh mangc gaax. Mv gaengh taux wuom. Mi'aqv, nyungc. Gu'nyuoz nyungc. O, naaiv gu'nyuoz nyungc beiv. Big spider, scary. Ni. Big one. Oh my God, what a big, big spider. Yeah, yeah. O, deix jienv naaiv hnyouv sie beiv. Sou nzuonx ndau njongc naaiv ciouv hoz. Taux mangc daaih lamh taux wuom oc. Nui. Janx nyei janx. Kungx jienh, jienh nyic, jienh nyic buonv deix, ga'lix deix camv daaih. Buenas tardes. Buenas tardes, ¿qué tal? Yangh jienv jauv mangc gaax, mangc gaax taux mv taux. Gan jienv janx mingh mangc gaax ndutc ndutc nyei. O, gengh dauh longx haic. Mucho frío. Mucho agua. Mucho agua. Mucho agua, mucho loco. Mucho loco. Yeah, California, mucho loco. Mucho loco, yeah, yeah. California. Más loco, más loco, más loco. I wanna say something else, but I'm on the back with the camera. Yeah. I wanna say something else, but I don't want to be recorded. Muy maricón. Muy maricón. O, taux loh, taux loh. Dongh naaiv naaiv maah. ຫຼວງພະບາງ Guangxi Falls, dongh naaiv loh, mienh muoz. Taux loh. Dongh naaiv. O, deix naaiv i muoz sieqv nyei. One more, one, two. Dongh naaiv loh. Guangxi nyei Wuom ndortv mbaengx ga'naaiv loh, cuotv YouTube wuov. Kungx buatc janx daaih hnangv oc. Deix naaiv jienv maengx. O, janx-baeqc maaih. Naaiv loh. Janx-baeqc ei ndau nzaaux ni, ei ndau nzaaux sin. Mv deix maaih dauh naaiv. Janx-baeqc ndau gu'nyuoz nzaaux sin ni. Janx camv hoc. Janx-baeqc jiex nzaaux sin. Wuov, naaiv deix maaih dauh aqv. Naaiv yie mbuo aengx gan jienv ndoqc nyuonh faaux. Yie mbuo faaux mv qiex maengx ziqc ndoqc nyuonh daaih. Janx yie faaux dangh qiex maengx mangc gaax hnangv nor. Wuom naaiv gu'nungv gu'doic buatc naaiv mbuoqc mbuov naaiv. Faaux loh, faaux ih kang loh. Yiem mbu'zorng hlang camv hoc, oix hoc liuz. Mingh taux daaih buatc maaih janx nyei. O, kangv naaiv domh wuom domh nyei. Kangv naaiv mv baac wuom domh hlo nyei. Zoux daaih bun mingh nzaaux sin. Jiex an diex jiex lomc nyei. Ziux jienv faaux jienv maengx mangc gaax. O, jiex muangx mv gamh nziex. yietc zoux fiu mienv loh. Muangx daaih lamh dorngx oc. O, janx faaux ndiangx ndau. Maaih kangv wuonh domh. Deix mv duqv dauh, deix mv duqv. O, mv kangv naaiv nitv fatv haic nyei. Nqa'haav laai kangv loh. Nqa'haav laai wuov. Nqa'haav laai kangv loh. Deix kangv, i kangv, buo kangv, biei, biaa, juqv kangv. Mba'hnoi aengx jienv mangc mv jien. Janx camv haic oc. Duqv nyei daaih. Janx camv haic. O, duqv deix maaih kangv nyei. Lomh ndiev deix maaih auv. Ndau deix maaih kangv. O, dorh mbuo nzengc mangc nzengc mbuo naaiv loh.